Ason kalilo, tuning tuning season anilo. Non mane pining aningkan asengkan ni, penang kan ahormu kelar dolo, kecho kejun adim dolo, lapen halahai adim kangni, ne kesang adim dolo, lapen akaprek kaprek adim dolo, lapen ansose kachelar the-olo. The-olo. Lasi non ephrang ke la ansose chelar thulak. Lasi non keklemji abihak akam do pilang dak theklong. Lasi pa ansose anto kevang aphan rat atum aphan, Karbi Anglong rat atum ning ring. Non theklong ko dak selam bom na di. Lahai committee atum senglo ma, laso apotsi ladak entry fee nangkok le. Non dak selam bomlo, non atum upgrade lo mati aphrang. Kalang, aphrang pen same chelar ponpiklo. Oh, kalang. Lasi non ta la Okay, kardom, kadokave aphan same pini puthot vanglo. Nangphan same kaprek video along mate, kaprek vlog same vangthulilo. Pini don atum di, atum same jirpo pen same di juidam di. Okay guys, tovar henopik jo, non itum abang dambomlo, tovar same henopik ajok, ephrang same jo, dumper same dambomlo, hormu horta keroi bom. Jirpo abang same pu ephrang bomlo jo. Dambomlo, dambomlo. Tovar henopik jo, jirpo same dambomlo. Jirpo same jo, dambomlo, dambomlo. Tovar henopik. Okay, finally, non abang itum nanglelo lasi, non abang di. Oh, pada dari men same kedam pulo lasi nanglang non. Finally, non abang kote itum same adonri, mate Lihonja adonri same thekponlonglo mate nangle-etlo. Lasi adim pote lailo jo. Nangtum same thekponlonglo. Lasi nangtum same theklo. Kardom pu theklonglo, pu pen abang welcome. Lapen Lihonja waterfall picnic spot, Rongali, West Karbi Anglong, come and witness and natural beauty. Feel the natural fresh air. Pu nangtum same dak thekponlonglo lasi, lammetpik lake. Dak ketok ateng nangtum same dak thekponlongpo mate a-feel same longponpo lasi. Te dari men adim le langponlonang lapen itum same alo lutponpo nang si nang nangtum a-video ma kecheng pen kecheng deo. Lasi non nang pali lonang alo an le. Alangli pen pachini. Kopi pulo bonte don atum di. Athema dak ke penang an heloving heloving pen same tourist atum same nangjuiyo, ba vang-o. Mane lahai ahormu abang itum di side mate, mane asapso kachere mate, dak itum dak social awareness pen chenglok di lahai ahormu abang itum rat athengno paklang pen nangji lapen chojun pu same dovet tikvet do nangji lapen kedan itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong same kelang mesen adim do, dak Lihonja pi itum puthot chetong thulo jirpo pen banghini same itum vanglo. Lake nangtum same dak itum Lihonja alangsun mate waterfall same nangpaklangponlo. Lapen aphrang Lihonja waterfall same non abang change pik anlo lasi non dak asapso itum soni ahormu same nangpaklangponpo. Laso video hari nangtum same aphrang video along same dolo lasi. Pini puthot jiding pu pen same vanglo lasi. Langsun mate inglong angket harlong angket pen same nangkili alangsun mate alang abu same nangpaklangponpo lasi langmetik. Laso alang ke akangthin mane akangthir. Dak ke ekdom thang mix thang avelo lake ekdom harlong angket harlong pen nangkili nangkibu alang same nangpaklangponpo lasi nangkilo nang. Jo lahai lo jo. Langmetik ya. Laso alang pen konat pen tong nangkili, laso alang thekdunde same laso alang di, nangtum same di. Ekdom harlong angket di, harlong angket mane nam pen nangkili, laso alang pen itum same chinine, laso same dak itum theklong harlong angket pen nangkili. Alang same non nangkijunpo lasi, laso nangkijun alam puthak kali junpon si nangki langpon thulo na. Lason alang ingsam ma? Ingsam di. Alangli same dak hedi, kepon kelang mane dak entry fees, mate kopine kepon kelang pulo he, itum Karbi, mate iling khai itum mati pudam pulang hedi. Kepon kelang same entry fees same alanglitum same inform bom titil lasi arvi pon thulo na entry fees, pon ansi inut apai pen ke-en pon ma, lapen dak kangthir kelang. Kopi pusi dak aphrang ke entry fees mate kepon kelang same en ponpe a-fees same di non thong ma kopi pusi keduk pon kok ma laso alam puthak same arvi ponlo na, pachini ponlo na, lasi lang pon thulo na di. Non nang kure itum kechengsi nanglulo te jo la. Dak ke chek pen adolong mate bridge pu pulo hedi, same isi alam chek pen long itum ma itum khei alam puthak to le ningje te di. Jirpo abang pu same dak isi mesen adim same mohor isi chineplo. Pen kelang kili same langmepik do jo. Pu aber pen. Pu ke thaklo, pu ke aber lang kili pen same theklong pen adim same dak isi family pen kejui adim. Mesen adim do, lasi dak ke nangtum same nanghumri iknon, West Karbi Anglong lo, Lihonja pu nongnam chethang nai alangsun lo. Lasi nangtum same East West pu kelo lake. Kadokave itum do-an same dak nanghumri iknon, nangjui iknon, arnivang same dak ke open lo, arnivang same kangpulo laso adim abang lasi nangtum same vang iknon. Lasi dak non nangkelut pen anam same kedo pon dolo lasi laso anam aphuthak le dak kepon kelang atum aphan lang pon thang kopi pusi en pon ma lasi ko-an an pen inut apai pen ko-an ansi khang pon ma di kene pon ma lasi arvi pon thang puji kut mane. Iya deh. Kechengsi alangtum same arvi nang. Kardom ma dei ho. Cha. Nangtum dak Lihonja di langsun along. Pini aphrang ke di lason ticket mate entry fees ave di. Lasi Non phong phong lang abang itum sitame theklong lo de laso entry fees, charge mane endetlo lasi. Laso alam aputhak nangtum kopine pachini ponji ma rat aphan. Kopi pusi aphrang enedet la non phong abang dokok ma lasi. Mane akimi atum vang pen di men confuse ma chinine tahai mati di. Kopi pusi nang endet ma pu di. Lasi laso alam aputhak tihek pen pachini ponji ma nangtum dak kedo pen. To. Alam abang dak nangtum anon kono pada selam bom mati. Lahai committee atum senglo ma laso apotsi ladak entry fee nangkok le. Non dak selam bomlo nangtum upgrade lo mati aphrang. Kalang aphrang pen sitame chelar ponpiklo. Kalang. Non ta alam sose upgrade bom he, selam bomlo, alam lo. Acha, lapen rat aphan pachini ponji ma nangtum songsi, ladak lason upgrade pen mate, mane pachelar ponpikji pu bomlo lasi. Mane aphrang kevang, mane kevangji atum mane dak kevang meme. Kopi pusi dak kevang nangji ma mate kopi pusi nelitum dak mane entry fees pi pen di dak vang, kevang ning alamthe abang kopilo. Ini family ba jirpo jirpi atum pen tame kevang alamthe. Ahok pere kopi pusi langsun dopik di. Sitame kopi athe si nangtum dak, nangtum ahin pen, mane than pachini pon ma kopi pusi dak Lihonjar alangsun abang kevang nangji. Tihek pen. Lalo, lapen dak ke langsun pu dak kali, kelang adim ta do, do. Kaprek kaprek ta. Acha. Nangtum mate konong lo dolong kono selam ponlo lapen. Kesang adim tame do. Selam ponlo, lapen kalang. Non ta alam sose selam pon bomlo he. Lasi laso pusi family pen nangtum dak langsun det pu aphan kali he. Non ta lasi alam sose selam pon bompo kejui adim, la osomar atum kejui adim selam ponpo. Lasi lapu lo selam pon bompo nangtum mate. An sose ke non aphrang ke bonai, mane selam pon bompo pusi. Selam pon bompo. Nangtum ahin pen. Klem bomlo he. Non ta hadak nangtum bridge bonai bom theklongpo. Theklong. Ladak ata complete lang he. Kalang. Lasi neli abang puthot arju thilipo, laso mane entry fees mate dak kevang anam sitame nangtum kementu mane ko-an atarik pen one, an pen nangtum sitame laso entry fees mane en pon mane kecheng ponlo nangtum arni abang than pachini ponji ma. Dak nelitum kecheng ke July 7 pensi cheng. Mane kedamtang July. Oh, kalang. Di? Kedamtang July 7 pensi cheng. Non ko-an dambomlo he. Non abang ke continue doverpo. Lapen inut pen ko-an ne nangtum dak? Inut pen ingkoi. Ingkoi di. Lapen arleng dole lang, lapen Sangbong. Discount do he, kopine dolo he di. Guys, jo, langsun nangkam langmepik. Oh my God, dan pen dan an lake de. Kedon atum, lahenlo do, itum sitame kedam dak langsun along, lapen adim langmepik, lapen ke la itum kedam humoi abang ede, apor sitame let chet ajok, itum sitame, ante neli sitame dam un-edetlo lasi, hadak clip le langponlo. Itum sitame jo dak non abang photoshoot sitame enpo dak asapso di, langmepik do adim sitame dak di, pen an dak kelang pen sitame ikim pon asai mane langmepik de. Lapen dak abang do jo, Lihonjar. Di, langmepik dak ma isi declare pen pedo langmepik. Lihonjar Waterfall and Picnic Spot Management Committee. Ate, wish you a very happy birthday to, dak tame theklonglo, theklong. Langmepik, aphrang aphrang kerang ke di lason theklongle, ahonjai ason theklongle, lasi dak sitame jo, kangthir pon asai sitame klem pon-etlo, already jo. Cham pon-etlo, lasi. Jirpo abang sitame dak nanghumrilo jo. Kosonlo dak non Lihonjar pini itum kevang nangji ya di. Penang an ke chelarlo nelitum theklong. Lasi. La aphrang ason kalilo, pining season ani jo. Non mane pining aningkan asengkan ni, penang an ahormu kelar dolo. Kecho kejun adim dolo. Lapen an akai adim kangni, ne kesang adim dolo. Lapen akaprek kaprek adim dolo. Lapen ansose kachelar the-olo. The-olo. Lasi non aphrang ke la ansose chelar thulak. Lasi non keklem di abihak akam do pilang dak theklong. Lasi ansose ako kevang aphan rat atum aphan, kardom rat atum aphan. Lalo. Lasi jongsi laso video kelang pen kaprek kaprek mane audience mate kelang viewers atum sitame do. Lasi halatum aphan sitame dak kevangji alam aputhak kopine pachini pon alamthe do ma nangli ahin pen? Lapen dak kapachini alam. Mane dak hedi chelar piklo, aphrang Lihonjar ateng kalilo. Mane chelar pon piklo, lapen ke kevangji alam aputhak mane non ason winter season mate phang-ok ok adin, mate apor sitame isi family jirpo jirpi pen sitame kevang nangji, ma vang nangne, ma vanglote kopi athe si itum kevang nangji ma, laso alam aputhak asapso thihek pen than pachini ma nangli ahin pen. Vang nangji mate vang nangne, vang nangji pu abang ke lalo, athe aphrang ason kalilo, aphrang abang ke ingram odo. Non akimi abang ke athe pan-et, patha-et, penang an adim paklang tanglo, penang an adim patha tanglo pu di. Non la, non abang ke langmepiklo adim. Langsung ke langme bomlo. Ako langme bom lang, ansose lasi. Nanglitum sitame jongsi laso YouTuber channel along subscriber dun tame jongsi vang ke lake tame dak nanghumri tame. Dak abang adim langmesenlo. Lapen eson ahormu, laki ahormu abang ke dak abang ke athe si kecho longle adim dokok, lapen dak abang ke athe langgoi langjeng dokok. Dak tame athe choji chunji tame kaprek adim do. Lapen dak adim athe choji chunji tame kaprek adim kecho dak abang ke longle, dak abang ke mane family tame kevang adim apot inaksi. Dak abang ke athe rule regulation nang ka-follow dun nang kenang. Kalang, kalang. Chorolo, alangli sitame thihek pen sitame di, nelitum aphan sitame dak nangpachinilo, dak kopipi ahormu si avoid nangji, lapen kosonsi kecho kejun do nangji ma, pu sitame alangli pen sitame pachinilo. Kopi pulo bonte don atum di, athema dak ke penang an heloving heloving pen sitame tourist atum sitame nangjui-o, ba vang-o. Mane lahai ahormu abang ke nelitum di side mate, mane asapso kachere mate, dak nelitum dak social awareness pen chenglok hedi lahai ahormu abang itum rat athengno paklang pede nangji lapen chojun pusitame dovet thikvet si do nangji lapen ke dak itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong sitame kelang mesen adim do, ladak Lily Hongjarpi itum puthot chetong thurilo jirpo pen banghini sitame itum vanglo. Lake nangtum aphan sitame dak itum Lily Hongjar alangsun mate waterfall sitame nangpaklang ponlo. Pen aphrang Lily Hongjar waterfall sitame non abang change pik ano lasi non dak asapso eson soni ahormu sitame nangpaklang ponpo. Laso video hedi nangtum sitame aphrang video along sitame dolo lasi. Pini puthot jiding klut pen sitame vanglo lasi. Langsun mate inglong angkep harlong angkep pen sitame nangkili alangsun mate alang abu sitame nangpaklang ponpo lasi langmepik. Laso alang ke akangthim mane akangthir. Dak ke ekdom thang kimix thang avelo lake ekdom harlong angkep harlong pen nangkili nangkibu alang sitame nangpaklang ponpo lasi nangkilo na. Do lahai lo langmepik ya. Laso alang pen konat pen tong nangkili, laso alang thekdunde sitame laso alang hedi, nangtum sitame di, ekdom harlong angkep, di, harlong angkep mane nam pen nangkili, laso alang pen itum sitame chinine det, sitame dak itum theklong harlong angkep pen nangkisin, theklong lasi. Jo alang sitame non langjun pe, lasi laso langjun, alang si patale jun pon nang, lang pon na. Sono alang ingsam ma? Sam di. Alang sitame dak hedi. Phone kelang mane dak entry fees. Ate kepine phone kelang le itum tadi. Ate le hai itum message dam lom thani. Phone kelang sitame entry fees sitame alang itum sitame inform bom sitame lasi arni pon pon la entry fees. Konat si inut aphai pen ke-en pon ma. Lapen dak kangthir kelang. Kopi pusi dak aphrang ke entry fees mate keton kelang sitame en ponpe office sitame di non thong mai kopi pusi keduk pon kok ma laso alam aphuthak sitame arni pon na, kichini pon na, lasi lang pon thulo na di non bang pute itum ketengsi nanglo te jo la. Dak ke chek pen adolong mate bridge pu pule di sitame isi alam chek adolong itum mai itum khei alam aphuthak pute ningje te di jirpo abang pusitame dak isi mesen adim sitame mohor isi chineplo, lapen ke lang kili sitame langmepik do jo. Pu aber pen, pu ke thaklo, pu ke aber lang kili pen sitame theklong, lapen adim sitame dak isi family pen kejui adim, mesen adim do, lasi dak ke nangtum sitame nanghumri iknon, West Karbi Anglong lo, Lily Hongjar pu nongnam chethangnei nai alangsun. Lasi nangtum sitame East West pu pelo lake, tabok ven tum dak adi jirpo jirpi do-an sitame dak nanghumri iknon, nangjui iknon, arnivang sitame dak ke open lo, arnivang sitame kangpulo laso adim abang lasi nangtum sitame vang iknon. Lasi dak non nangkelut pen anam sitame koke do pon dolo lasi laso anam aphuthak le dak pon kelang tum hana lang pon thana kopi pusi en pon ma lasi konat pen inut aphai pen konat si khang pon ma di ne pon ma lasi arni pon thana pu di mane. Oke deh. Kechengsi alangtum asal dari na. Kaba mo dia. Sa. Nangtum dak Lily Hongjar di langsun along. Pini aphrang ke di lason ticket mate entry fees ave di. Lasi non phong phong la ma itum sitame theklonglo kode laso entry fees charge mane endetlo. Lasi laso alam aphuthak nangtum kopine pachini pon di ma rat aphan. Kopi pusi aphrang endet le non phong ma dokok ma. Lasi mane kimi tum vang pen di men confuse ma chinine det tai ma di. Kopi pusi nang endet ma pida di. Lasi laso alam aphuthak thihek pen pachini pon di ma nangtum dak kedo pen. Apa? Alam abang dak nangtum anam kono pada selam bom mati. Lahai committee atum chenglo na, laso akopi ladak entry fee nangkok le. Nang dak selam bomlo nangtum upgrade lo mati aphrang. Kalang, aphrang pen sitame chelar ponpiklo. Oh, kalang. Non ta lam se upgrade bom ba. Bom ba lam le lam. Acha. Lapen rat aphan pachini pon di ma nangtum song si ladak lason upgrade pen mate, mane pachelar ponpikji pu bomlo lasi. Mane aphrang kevang, mane kevangji atum mane dak kevang meme. Kopi pusi dak kevang nangji ma mate kopi pusi nelitum dak mane entry fees pipi ane di dak vang, kevang ni alamthe abang kopilo. Ini family ba jirpo jirpi atum pen kevang ni alamthe. Ahok pere kopi pusi langsun dopik di. Sitame kopi athe si nangtum dak, nangtum ahin pen, mane than pachini pon ma kopi pusi dak Lily Hongjar alangsun abang kevang nangji. Thihek pen. Kalau, lapen dak ke langsun pada kali, lang adim ta do, do. Lapen ta. Sa. Nangtum ta konang lo dolong puna selam ponlo lapen. Kesang adim ta do. Selam ponlo. Lapen nang lam si selam pon bom le. Lasi laso pusi family pen nang si dak langsun det ko an kali he. Non lasi lam si selam pon bom ko video adim la osomar atum video adim selam ponpo. Lasi lapulo